Nagu lubatud, räägime tänases hobiintervjuus jäähokist. Stuudiosse ongi saabunud Helena ja Merlin. Tere õhtust! Tere! Kuidas te selle spordiala peale sattusite? Mina sattusin sinna tänu oma mehele, kes on kuulub ühte motoklubisse ja nendel on hukiväljak Axis. Ja siis ma üritasin nendega koos seal ikka sammu pidada, et alguses oli küll väga raske, et kaitsmeid ei olnud ja mehed tõtsid ära tappa, aga elu jäin ja hakkas väga meeldima ja mees aitas ka nagu varustustust. Ja siis, kuna seal käsid ka nagu inimesed, kes käivad linnas trennis, siis nüüd kutsusid, et tavai, mine naistega mängima. Ja mina natuke varem siis enne Helenat hakkasin tegelema sellega. Ja siis jah, kuulsime, et tema eks siis käib ka mängimas, siis värbasime kiiresti endale. Aga mina isiklikult siis käisin uisutamas Lõunakeskuses ja siis nägin seal kuulutust, et naiste ja hoki klubi alustas tegevust ja läksin kohale. Ja milles siis selline huvi tekkis? Teie puhul oli jah, et midagi mehe kaudu, aga täiesti õhust või? See lihtsalt nii äge mäng. Kui vanalt siis alustasite? No mina alustasin aasta tagasi. Mina alustas 2 aastat tagasi. Et see tähendab seda, et ma olin üle 30. Ja olin siis 21 vist. Ja millised trennid välja näevad? Trennid on aktiivsed. Õhtused muidugi. See on meil väga, väga happy, et me peame... Näiteks neljapäeva õhtul on meil kell 10:30 hakkab trenn, lõpeb ära 11:30 ja siis läheme pesema ja siis jõuame nii 8:30 koju. Aga laupäeval on siis jälle see, et noh, peale ei saa, sellepärast kell 9 hakkab trenn, siis kui trenn on läbi, siis enam lihtsalt ei jõua. Aga... No teda, põhimõtteliselt nagu trenn ikka, et me kõik lõunakasse, noh varem siis, et varustus on vaja selga panna. Teeme tund aega trenni, koju. Kui kaua selle varustuse selga panemine see aega võtab? Alguses võttis ikka kauem. Ei, nagu helineda, siis saab ka, ütleme nii, viie minutiga ja, kiiresti. Aga noh, muidu võib nii vaikselt, siis paned seal kuski 15 minutit selga. Ja kas kukkumisi ja nendest tingitud õnnetusi on ka ette tulnud? Vaatame, kus, et me oleme. Ei, jah, ikka kukkumisi on olnud küll, et... Minul on lihtsalt sellised peapõrutused on, et pärast nagu ütled mehele, et noh, kui ma juba imeliku juttu olen, et siis on sellest. Aga Merlinil nagu jah? Ei, mul on sabakondiga sellised väiksed probleemid olnud, et meil pükstel on küll selline kaitse seal, aga see vahepeal nihkub natuke paigast ära ja siis olen sinna päris haiget saanud. Mis on siis kõige kuremini lõppenud õnnetus üldse? Ongi peapõrutus ja sabakondi olnud? Küll, jah. On mingi väiksed sinikad, aga need nagu on paugelised. Millised kehaosad seal kõige rohkem kaitsed on või ei olegi nagu sellist konkreetselt? No ikka kõik liigesed on kaitsed ja rindkere ja noh, seal on erinevad nagu kaitsme astmed, et ütleme nii, et seal on nagu kaad, et kui sa ostad endale selleks hästi nõrga, näiteks 1K või 2K, siis see tähendab seda, et see plastmass on siukene kehvakene ja need posted, mis seal all on, et sellega võib tegelikult oluliselt rohkem haiget saada kui see, kui sul on neid kaasid rohkem ja siis sul on need jalg on ka loomulikult nagu võik maanaise jalg, siuke suuri jäme, aga vähemasti sul on nagu asjad kõik kaitstud ja pikkuse. Kõik on sul nagu selles mõttes kaitstud, kui mingi löök ikka tuleb. Noh, kõri ümber on siukene, noh, eks see on kõige et kui ikkagi näiteks kõri jääb vabaks ja sinna litter saada, siis tegelikult sinna võib päris haiget saada. Aga õnneks ei ole juhtunud. Kas olete ka võistlustel osanud? Jaa. Meil on hetkel avatud Eesti meeste võistlused. See tähendab seda, et me mängime nagu lätlastega ka koos. Et eile meil olidki Läti põhimõtteliselt. Sellest tulemusest ei tahaks rääkida, see ei läinud aga hästi. Et noh, nad on nagu see naiskond, kes ikka ja igal pool mujal ka mängib. Me ka Euroopas ka nagu väga tegijad on. Aga eelmine aasta olid meil siis Eesti meistrivõistlused. Seal me saime 3. koha. Kas mängite ka meestega koos?
Jaa, kuna mina nagu alustasin naistega, siis mina olen see kõige suurem kurja juur, et ega meil nende rahadega on ka, et ega meil sponsorid nagu väga ei ole, et linn ei toeta ega. Ja siis, kuna nagu mehed tahavad kõikagi suve poole mängida jääokid, siis nad tulevad meiega, teevad ühe treeni nagu pooleks. Ja neil... sest et päris raske on loonakas sa tegelikult aega saada. Et meil oligi vahepeal probleem, et nad ei oleks saanud muidu üldse treeni aega. Siis pakkusin, et meiega koos teha, sest nais on nagu nii vähe, et parem teeme siis koos nendega. Ja. Aga kas teie trenniga saab nagu liituda ka või juurde tulla? Loomulikult iga kell. Ootame kõiki, kellel vähegi huvi on. Meil oleks väga hea meel, kui tuleks jälle isi. See on see, et see hokki on. Siis kui juba seal seltskonnas sees oled, siis ma arvan, et sealt ei ole enam pääsu. Ja kui jaoks ka see on olnud nagu hästi lahe. See, kogu see seltskond, kes seal on, et nii erinevad inimesed tegelikult, aga kõiki nagu seob see kirg nagu hoki vastu. Kellega, kas on mingi õnnetus või midagi juhtub, et noh, me nüüd põhimõtteliselt kaotasime ühe inimese, kes me noh, ei saa mängida vähemasti aasta otsa meil, et ta oli nagu põlve vigastus Lätis ja siis ta ikkagi käib kogu aeg mängudel ja noh, ta tahab nagu hullult tahaks jää peale tulla, aga noh, ei ole võimalik ja et ega jah, see on umbes nii, et kõik on väga suured reetorid, kes naiste osas lasetaks jääma. Et siis on jälle ridade selle auk sees, et see on, noh, kui juba seda teha, siis tegelikult siis see tunnetus on hoopis teine, et seda ei saa nagu rääkida, et kui ise nagu selle hiilingu sisse saad, siis see on teine asi. Ja kas saab kuskilt ka infot selle kohta, et kuidas... Meil on hukiklubi kodulehekülg on, et kui põhimõtteliselt panna hukiklubi säde otsingusse, siis viskab ta nagu selle lehet teile. Seal on meil kõik trenniajad kirjas, et trenni kohale tulla ja et no, me täiesti tasuta saab seal proovida võtta viskelõunakest ja et proovida ja meeldub siis. Meegis Teller TV käis tegi saatamist ja et see on ka meil seal üleval, et sealt on nagu ka näha seda, noh, seda trenni ja kõike, et see nagu näitab ka natuke need, kuidas see varustuse selga paneb, kuidas mängud ja täpselt samamoodi need igasugused tutvustavad nagu küsimused, et meil on seal ja igas vanuses, et alates 8 kuni, ma ei tea, üle 35, eks, et noh, et ei ole nagu vanuse piirangut, kes ikka soovib teha, siis vahet ole, kas ta on 10-aastane või on ta 30-aastane. Aga selge, aitäh, saad sa tulemast. Aitäh!